Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен пӗтӗм тӗнчери сывӑ хуласем проекта хутшӑнма пуҫланнӑранпа 11 ҫул ҫитнине правительство комиссийӗнче палӑртрӗҫ. 1 миллион та 100 000 тенкӗлӗх грант илсе Куславкка районӗнчи фермер сурӑх ӗрчетсе тупӑш илме тӗллев лартнӑ. Шупашкарти ача пахчисене видеосӑнав камерисем вырнаҫтараҫҫӗ. Пӗр садикре кӑна ҫавӑн йышшисене 30 таранах лартаҫҫӗ. Иван Моторин премьер ертсе пынипе республикӑра халӑх сывлӑхне сыхлас тата упрас енӗпе правительство комиссийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркинче Чӑваш Енре пурӑнакансен сывлӑх шайне ӳстерсе пырасси, ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма явӑҫтарасси. Сывӑ наци – патшалӑх тӗрекӗ. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗ тата Чӑваш Енри ытти общество организацийӗ пурнӑҫра йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ хӗрарӑмсене, ачасене, ҫемьесене хӳтӗлес тата халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма явӑҫтаракан тӗрлӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсемпе ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта сусӑрсене пысӑк тимлӗх уйӑрни те палӑртмалла. Шӑпа кӳрентернисене йӗркеллӗ пурнӑҫа тавӑрас, сыввисемпе пӗрле хутшӑнтарас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ. 2012 ҫулта Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви, Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ, Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ искусство терапийӗ пӗрлехи проект хатӗрленӗччӗ. Ӳнер тӗнчи тӗлӗнмелле вӑй-хӑватлӑ. Республикӑри больницӑра сипленекенсем пукане театрӗн спектаклӗсем пӗр-пӗр эмелрен те тухӑҫлӑрах сипленине палӑртнӑ. Хӗрарӑмсен канашӗ онкологи чирӗпе чирлекен хӗрарӑмсене тата колонире ларакансене психологи тӗлӗшӗнчен пулӑшу парас енӗпе те тӗллевлӗ ӗҫлет. Ҫемье вӑл чи хакли. Ҫумра арҫын пулсан вара хӗрарӑм хӑйне хӳтлӗхре туять. Чӑваш Енре ашшӗсен канашне туса хуни те ырӑ пуҫару. Общество юхӑмӗн тӗп тӗллевӗ – ҫемье ҫирӗплӗхӗшӗн, ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе ӗҫлесси. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене тимлӗх уйӑрса та самай пулӑшнӑ. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫейре, ҫавӑн пекех Чӑваш Енре те физкультурӑпа спорта аталантарас, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас енӗпе чылай ӗҫлеҫҫӗ. Спорт министрӗ Сергей Мельников сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма ытлашши нимех те кирлӗ маррине каларӗ. Кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Ӑна валли республикӑра условисем ҫителӗклӗ. ГТО нормисене парас енӗпе те Чӑваш Ен пуҫаруллӑ ӗҫлет. Ырӑ юхӑм яшсемпе хӗрсен, уйрӑмах ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ӑс-тӑнӗпе кӑмӑл-сипетне ҫирӗплетме, сывлӑхне тӗреклетме пулӑшать. Хулана хӑтлӑх тата тирпей-илем кӳресси чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Ларура хула аталанӑвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен Пӗтӗм тӗнчери Сывӑ хуласем проекта хутшӑнма пуҫланӑранпа 11 ҫул ҫитнине палӑртрӗ. Ҫакӑ тавралӑха хӑтлӑлатма, сусӑрсене тивӗҫлӗ условисем туса пама пулӑшнине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетрӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсене те халӑх тивӗҫлӗ хак парӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Шупашкарта кӗҫех пӑр керменӗ хута кайӗ. Ӑна 2013 ҫулта хӑпартма пуҫланӑ. Чӑваш Енре кун пек пысӑк спорт комплексӗ хальлӗхе пулман. Унта хоккей лиги вырнаҫмалӑх лаптӑк та пулӗ. Республикӑн физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников журналистсене пӑр керменӗнчи ӗҫ-пуҫпа паллаштарчӗ. Строительство пынӑ вӑхӑтра укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем час-часах сиксе тухнӑ. Халӗ вара лару-тӑру лайӑхланнӑ. Анчах та юр тасатмалли тытӑма йӗркене кӗртме хальлӗхе ҫутҫанталӑк условийӗсем май памаҫҫӗ. Нумаях пулмасть комплекс тӑррин парапечӗ йӑтӑнса аннӑччӗ, ҫак пӑтӑрмаха сирнӗ. Кермен ӑшне вара ҫутҫанталӑк витӗм кӳреймест. Кунта пӑр температурине йӗркере тытса пыма сивӗтмӗш оборудование туса лартнӑ. Кун пекки республикӑра хальлӗхе пулман. Ҫавӑн пекех керменте икӗ лаптӑк ӗҫлӗ. Пӗри тренировкӑсем ирттермелли, тепри хоккейла вылямалли, конькипе ярӑнмалли. Керменте спортсменсене кӑна мар, куракансене те хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Сарлака та меллӗ, лармалли 7000 ҫурӑлӑх вырӑн туса лартнӑ. VIP-кабинӑсем те пулӗҫ. Пӑр хатӗрпе хатӗр маррине Питӗр специалисчӗсем тӗрӗсленӗ ӗнтӗ. 95% ӗҫсене строительство ӗҫӗсене туса пӗтернӗ кунта. Халь тепӗр ну, 5%, 5% вӑл кунта мӗнле каламалла? Ӗҫсене почти туса пӗтернӗ, тасатмалла. Ӑҫта хӑш-пӗр ҫӗрте тепӗр иккӗмӗш хут сӑрламалла. Сӑрламалла. И вентиляци, кондиционерсене пусканаладка тумалла. Ҫавсене пӗтерсен кунта ӗҫсем пӗтнӗ темелле ӗҫе. Но юлать тепре урамра благоустройство ӗнтӗ. Тирпейлемелле урамри асфальт тепӗр хутне хурас пать. И кӗмелли лестницӑна туса пӗтермелле. Хӗллехи вӑхӑтра ку ӗҫсене тума ҫукрах. Ҫавна май ҫанталӑк ӑшӑтсан ҫу-ҫӗртме уйӑхӗсенче ытти ӗҫе вӗҫне ҫитерме тӑрӑшӗҫ. Вара арена туллин ӗҫлеме пуҫлать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Николай Яковлев. Шутланӑ пӗр япала ҫинчен туса хунӑ пачах та урӑххине. Тӗп хулари строительство ӗҫӗсене тишкерсен ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ тума пулать. Шупашкар администрацийӗ тата хула депутачӗсем ку ыйтӑва тимлӗ тишкереҫҫӗ. Байдула урамӗнчи нумай хваттерлӗ кирпӗч ҫурта ҫынсем кӗҫех пурӑнма куҫӗҫ. Анчах ачасен вӑйӑ лапамӗ тата парковкӑн тӗлӗ-йӗрӗ ҫук кунта. Палӑртнӑ пулнӑ. Кайран застройщик ун вырӑнне тепӗр ҫурт лартма шутланӑ. Ку вӑрттӑнлӑх пирки такамах пӗлтермен. Ҫак лаптӑка тирпей, хӑтлӑх кӗртме уйӑрнӑ пулнӑ-ҫке. Организаци тӗлӗшпе темиҫе хут та административлӑ протоколсемпе штрафсем ҫырнӑ пулнӑ. Ҫапах та вӗсем ултӑ хутлӑ ҫурт ҫӗклеме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Чапаев урамӗнчи вунтӑваттӑмӗш ҫурт тӗлӗшпе те ыйтусем сиксе тухнӑ. Шупашкар администрацинчен ыйтмасӑрах застройщик икӗ ҫурт хушшинче хушма секци тӑвасшӑн. Никӗсне хывнӑ ӗнтӗ. Анчах та парковка ача-пӑча лапамӗсем валли татах вырӑн юлман. Ҫавӑнпа та кӳме туртса ҫӳрекен ҫамрӑк амӑшӗсем ахальтен пӑшӑрханмаҫҫӗ иккен. Маршак урамӗнчи ҫуртсен хушшинче вырӑн тӑвӑрланнӑҫемӗн тӑвӑрланать. Унта халь лавкка уҫма палӑртнӑ. Кунта пурӑнакансем ҫак хыпара сивӗ кӑмӑлпа йышӑннӑ. Ыйтӑва суд ҫеҫ уҫӑмлатма пултарӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика. Республика тӗп хулинче рабочи профессийӗсен Чӑваш Ен чемпионачӗ пуҫланчӗ. Ӑмӑртӑва техникумсемпе колледжсенче вӗренекенсемпе ҫамрӑк рабочисем хутшӑнаҫҫӗ. Конкурс тӑватӑ куна тӑсӑлӗ. Конкурса чаплӑ лару-тӑрура уҫнӑ ҫӗре хутшӑнмашкӑн Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменне пӗтӗм республика пуҫтарӑнчӗ тесен те юрать. Республика чемпионатне хутшӑнакансен йышӗнче 18 ҫултан тытӑнса 22 ҫулчченхи яш-кӗрӗм, 50 ҫын ытла. Унсӑр пуҫне кунта, паллах, конкурсантсене хавхалантаракансен ушкӑнӗсем те. Рабочи профессисен сумне ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ конкурса тӑхӑр компетенципе ирттерме шухӑшласа хунӑ. Плитка хурасси, кирпӗч хурасси, электромонтаж, веб-дизайн, сеть тата тытӑм енчен администрацилени, шӑратмалли технологисем, парикмахер ӑсталӑхӗ, кондитер тата повар ӗҫӗсем. Ӑмӑртӑва харӑсах профильне кура Шупашкарти темиҫе вӗренӳ учрежденинче ирттереҫҫӗ. Апатлану технологийӗн тата транспортпа строительство техникумӗсенче, экономикӑпа технологи тата электромеханика колледжӗсенче. Ку ӑмӑрту виҫҫӗмӗш хут пулса иртет республикӑра. Ку ӑмӑрту пӗтӗм тӗнче шайӗпе ҫыхӑннӑ, мӗншӗн тесессӗн республика хыҫҫӑн Раҫҫей шайӗнче ку ӑмӑртусем пулмалла. Тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ ҫак рабочи профессийӗнче ачасене талантсене уйӑрса кӑларасси, ҫав шутрах ӗнтӗ рабочи профессине ҫӳллӗ шая ҫӗклесси. Мӗншӗн тесессӗн рабочи професси ҫак профессине илекен ачасене хавхалантармасӑр эпир экономика шайне ҫӗклеме май ҫук. Ҫавӑнпа та паянхи кун, паллах, аслӑ пӗлӳ те кирлӗ. Ҫав шутра ӗнтӗ вӑтам пӗлӳ илекенсене, рабочи профессине алла илекенсене хавхалантарма майсем туса памалла. Республикӑра ҫӗнтернисене федерацин Атӑлҫи округӗн чемпионатне хӑйсен пултарулӑхне тӗрӗслеме яраҫҫӗ. Вӑл кӑҫалхи ака уйӑхӗнче Самарӑра иртмелле. Рабочи профессийӗсен наци чемпионатне вара каярах Хусанта пуҫтарӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Аварие лекнӗ машинӑна ҫурмалла касаҫҫӗ. Водителе вара больницӑна ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Енӗн ҫӑлав службин ӗҫченӗсем хутшӑннӑ вӗренӳ хӗрӳ иртрӗ. Ҫул ҫинче аварире арканнӑ автомобиль алӑкӗсем уҫӑлмаҫҫӗ. Унӑн ӑшӗнче пассажирсем хупӑнса ларнӑ, тухаймаҫҫӗ. Вӗсене ҫак капкӑнран ятарлӑ хатӗрсемпе ҫеҫ ҫӑлма пулать. Кашни ҫеккунт шутра. Аманнисене васкавлӑ медицина пулӑшӑвне те вӑхӑтлӑ парса ӗлкӗрмелле-ҫке-ха. Ҫак сценарипе иртрӗ пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ. Унта республикӑри кашни районтанах килнӗ ҫӑлавҫӑсем мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Командӑра тӑватӑ ҫын. Ҫӗнтерӳҫӗсем хӑйсен ӑсталӑхне Атӑлҫи МЧС центрӗнче кӑтартма пултарӗҫ. Кашни ҫулах этот участие принимать тӑвапӑр-ха. Самарна та кайса килсеччӗ ӑмӑртуна. Унта эпир пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнсаччӗ. Вӑл 2011 ҫулта пулса. Кӑҫал хамӑр отрядра пӗрремӗш вырӑн йышӑнса халь кунта паян килтӗмӗр, участие принимать турӑмӑр. 2012 ҫулта патшалӑх пуҫлакан фермерсене пулӑшма ятарласа программа йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн конкурсра ҫӗнтернисене миллион та 100 000 тенкӗлӗх грант парса хавхалантараҫҫӗ. Пирӗн ушкӑн Куславкка районӗнчи Валерий Петров хуҫалӑхне ҫитсе курчӗ. 2010-мӗш ҫулта Петровсем выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме тытӑннӑ. Малтанах вӗсен пӑранланакан пилӗк сурӑх ҫеҫ пулнӑ, каярах вӗсенчен путексем ӗрчесе кайнӑ. 2012-мӗш ҫулта Петровсем патшалӑхӑн пулӑшу программи пирки илтнӗ. Тӳрех районти ял хуҫалӑх управленине ҫул тытнӑ, ҫав программа пирки ыйтса пӗлнӗ. Докуменчӗсене пуҫтарнӑ хыҫҫӑн конкурса хутшӑннӑ та грант выляса илнӗ. 900 пин тенкӗпе ӑратлӑ сурӑхсем туяннӑ, 200 пинӗпе вите тунӑ, выльӑх апатне туяннӑ. Ҫавӑнтанпа Петровсен ферминче тӑватҫӗре яхӑн сурӑх путек ӗрчет, 203-шӗ Романов, тепӗр ҫурри вара Куйбышев ӑрачӗсем. Утӑ ҫитеретпӗр, пӗртик май пур чухне сӗлӗ пама тӑрӑшатпӑр. Апатне пирӗн хамӑрӑн ҫӗр сахал пирки апатне хамӑр та хатӗрлетпӗр. Укҫалла та илме нумай лекет. Апачӗ валли питӗ нумай укҫа-тенкӗ кирлӗ. Выльӑх пуҫӗ нумаййипе. 2013-мӗш ҫулта Петровсен хуҫалӑхӗ валли 13 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Унта вӗсем люцерна акса хӑварнӑ. Светлана Валентиновна тепӗр ҫул выльӑх апачӗ ытларах пуласса шанать. Выльӑхсем утта таптаса пӗтернипе ӑна ытлашшипех хатӗрлеме тивет. Петровсем фермӑна тата сарса пыма, хупса усрамалли вырӑнсем тума палӑртнӑ. Ҫакӑн пек пысӑк фермӑна тытса тӑма вӗсене тӑванӗсем, ял ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Унта грант выляса илнӗ хыҫҫӑн специальный условисем пур. Ӗҫе ҫынсем илмелле. Эп хам та ӗҫлеп унта, Бушкаванче мӗн ӗҫе принимать тунӑ мана ӗҫлет. Пин ӗнтӗ икӗ хозяйство ведь халӗ получается. Валерий Николаевич панче ик ҫын ӗҫлет. Получается, ҫавӑн пек икӗ ҫын Валерий Николаевич панче ӗҫлет. Петровсен хуҫалӑхӗ ҫулран ҫул тӗрекленет. Ҫавӑнпа та ӑратлӑ сурӑхсене ӗрчетес ӗҫе фермерӑн ывӑлӗ Максим та хутшӑннӑ. Вӑл Куйбышев ӑратне Самар тӑрӑхӗнчен кӳрсе килнӗ. Петровсен ӑратлӑ сурӑхӗсене илекенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене республикӑра тупса илме май ҫукрах. Ҫапах та Максим йывӑрлӑх пуррине те пытармарӗ. Грантпа усӑ курса пуҫӑннӑ ӗҫе малалла тӑсма малтанхи тапхӑрта йывӑртарах. Мӗншӗн тесен тухӑҫлӑх туса илес вырӑнне хальлӗхе ытларах апат валли тӑкакланма тивет. Вите хӗсӗк пулнипе вунна яхӑн ӑратлӑ сурӑх вилнӗ самантсем те пулнӑ. Ҫакӑ хуҫалӑха пысӑк ҫухату кӳрет. Мӗншӗн тесен пӗр сурӑхӗ 7000 тенке яхӑн тӑрать. Петровсен хуҫалӑхӗнче ҫавӑн пекех тӑватӑ ӗне, чӑхсем, кӑвакарчӑн хӳшши пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Туризм отраслӗ юлашки пилӗк ҫулта вӑйлӑ аталанса пырать. Республикӑра ӑна халалланӑ чылай тӗрлӗ уяв ирттереҫҫӗ, конкурс йӗркелеҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Республикинче 140 туризм фирми ӗҫлет. 2014 ҫулта 150 пине яхӑн ҫынпа ӗҫленӗ. Вӗсем хушшинче 80 пин ҫын Чӑваш Енри тӗрлӗ экскурсисемпе куравсенче пулнӑ. Ют ҫӗршывсене 40 пине яхӑн ҫын тухса ҫӳренӗ. Туроператорсем халӑха самолетпа вӑхӑтра кайма е таврӑнма май паман йывӑрлӑхсем пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра ют ҫӗршывсене тухса ҫӳрекенсен шучӗ чаксах пырать. Ҫынсем ытларах Раҫҫейрех канма кӑмӑллаҫҫӗ. Ун пирки туризм канашӗн ларӑвӗнче республикӑн культура министрӗ Вадим Ефимов пӗлтерчӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 44 пин ҫын каннӑ. Шупашкар юханшыв порчӗ 239 теплоход йышӑннӑ. Хулана килнӗ хӑнасем ытларах пӗчӗк хӑна ҫурчӗсенче вырнаҫма кӑмӑллаҫҫӗ. Республикӑна ҫул ҫӳреве ҫӳрекенсене тата хӑнана килекенсем валли условисем татах та туса пымалли ҫинчен палӑртрӗҫ. Уйрӑмах ялсенчи вырӑнсене те тимлӗх уйӑрмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Анастасия Алексеева, Расиль Мухаметов. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ илӗртӳлӗхпе, хӳхӗмлӗхпе илӗртет. Ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта чи хитре пикене суйларӗҫ. Хими культура керменӗ хӗрсемпе лӑк тулнӑ. Илемлӗ пикене палӑртма ҫӑмӑлах мар-ҫке. Пурӗ ку конкурса 21 хӗр хутшӑннӑ. Вӗсем уйӑха яхӑн хӑйсен пултарулӑхне, ӑсталӑхне тӗрлӗ енлӗ аталантарнӑ. Рекламӑра ӳкерӗннӗ, фотосессие хутшӑннӑ, спортпа туслашнӑ. Юлашки тапхӑрта ӑмӑртакансене Чӑваш Республикин артистки Августа Уляндина Ярды ушкӑнпа хавхалантарчӗ. Хӳхӗм пикесем сцена ҫине халӑх тумӗпе тухрӗҫ. Каҫхи кӗпепе те вӗсем питӗ илӗртӳллӗ курӑнчӗҫ. Тӳресен ташӑ ӑсталӑхне хакламалла пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарӑн чи хитре пики ята Диана Алимова тивӗҫрӗ. Пушӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен пысӑк уявӗ. Эпир, арҫынсем, вӗсене кӑмӑлне ҫӗклес тӗллевпе тӗрлӗ парне шутласа кӑларма тӑрӑшатпӑр. Чӑваш наци музейӗ арҫынсене пулӑшас тӗллевпе пуш уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа 9-мӗшӗччен интереслӗ пуҫару ирттерме хатӗрленет. Хӗрпе музея кайса килӗр тӗлпулу вӑрах вӑхӑта асра юлма пултарать. Музей ӗҫченӗсем сире тавра курӑма пуянлатма пулӑшӗҫ. Унта Чӑваш Енре ӗлӗк-авал кам пурӑннине, йӑхташӑмӑрсем ӑҫтан куҫса килнине пӗлме пулать. 20-мӗш ӗмӗрти Чӑваш Ен кун-ҫулӗпе те паллаштарӗҫ. Ҫавӑн пекех халӑх йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ куравра несӗлсен пурнӑҫне сӑнама май пулӗ. Ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентмешкӗн аслисем сахал мар тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти хастар та хӑюллӑ яш-кӗрӗме акӑ вӗсем Георги балне пухрӗҫ. Илемлӗ кӗпесемпе Георги хӑйӑвӗсене тытӑнтарса хӗрсемпе каччӑсем кунта хӑйсене авалхи лару-тӑрура туйма пултарчӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут патшалӑх паттӑрӗсене халалласа Георги балне йӗркеленӗ. Кунта гимназире, лицейсенче тата кадет шкулӗнче вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракансем килнӗ. Ташӑ каҫӗнче мазурка, полька, кадриль, вальс ташласа ҫаврӑнакан ҫамрӑксем хушшинче чи хитре ташлакан мӑшӑра тата пӗр-пӗрне хитре сӑмахсем каласа савӑнтаракансене палӑртрӗҫ. Вальс тӗрӗс ташлассипе мастер-класс та иртрӗ. И... Бала ташласа ирттерме кӑна мар, ҫамрӑксенче тӑван ҫӗршыва юратас кӑмӑла тата та ҫӳллӗрех ҫӗклеме ирттернӗ. Килнисенчен чылайӑшӗ ҫак шухӑша ҫирӗппӗнех палӑртрӗ, хӑйсене чӑн-чӑн патриотсем пулни ҫинчен каларӗҫ. Малашне вара йӗркелӳҫӗсем кашни ҫулах ҫакӑн пек бал ирттерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен.